Yaihayo obubonero mwenda, omwegi wa kashatu yaihayo obubonero ikumi kandi omwegi wa kana yaihayo obubonero 11. Ow'okubanza yaakora mukaaga, owaakurataho yaakora mwenda, ikumi, 11. So tureebaza Ruhanga ahabw'okutubaasiisa kuhika ahari egyo level nk'egyo naitwe aho ab'amase eishomero rirashangwa mu kyaro. Asiimwe nashoboorora arikugira ngu Ekyabareeteire okushanga ngu abeegi baabo bakahika kurungi ebigyezo ebi n'ahabw'okugira ngu batwire nibakwatira hamwe kandi barikwehayo oteireho nangwa n'okugira ngu habaire hariho enkwatanisa ahagati y'abeegi hamwe n'abashomesa ekibayambireho okugira ngu baiheyo abaana nk'abo bahikire kurungi. Nitwenda kusiima abashomesa ababaasize kuteekamu amaani bakwatanisize n'abazaire kubaasa kukozesa abaana revision, abazaire kugyezaho kutuheereza ebintu ebi tureetenga kubaasa kuhitsya abaana baitu aha level ei bahikiremu. Dick Matsiko ori mukama w'eishomero eri we nashoboorora arikugira ngu ekireeteire abeegi aba okubaasa kuba nibahika ebigyezo byabo n'ahabw'okushanga ngu babaire baine emicwe mirungi kandi na munonga bakeekwatsa okushoma tibaaza mu bintu byona ebyakubareeteire oruhuzyo. Turasiima ahabwa staff, management and PTA kureeba ngu bafiireyo munonga kugira ngu bafayo abaana bahika. Okusinga munonga turasiima staff kugira ngu babahaire tests, weekly tests, daily tests ezi bakozire kurungi ezi babasize kuhika hamwe n'emicwe mirungi ei babatairemu kugira ngu bahike ebyo bizamu. Abeegi batari bamwe na bamwe abu omunyamakuru waitu yaabaasa kugambaho nabo baasiima abashomesa baabo ahabw'okwehayo okugira ngu bakabashomesa kandi bahika gye ebigyezo ebi. I got 6 aggregate and I would like to thank my teachers who helped me to get this aggregate, my parents and all the people who helped me, my friends. Mazire ekyamushanju kyangye ahari Mercy Primary School omuri Murama Nyakishenyi Rukungiri. Nkozire aggregate mwenda kandi ekimbaasiise kuhika n'okushoma munonga n'okuhurikiza ba tica hamwe n'okushaba Mukama kugira ngu anyambe. Ndasiima Mukama obaasize kumpeera nkakora ezi aggregate, ndasiima na ba teachers bangye abankwasize bakanyegyesa gye kandi ndasiima abazaire bangye ababaasize kumpeeraho fees. I thank God who has helped me to do so. I, the, I, the thing which helped me to pass is listening teachers, reading my books and also doing some tests. Ku ndiba naamazire kushoma nayenda mbe nasi omu bwire bw'omu maisho nyambe abantu ndashaba hagire owanyamba nanye ampeere school fees.